August kha ni 6 ni pen Topa Jesu mual tungah a thungetna ah a mel a sa a kilaihna Transfiguration ci-in ah pawi i bawl ni ahi hi. Tuni i lungdamna Lai Siangtho i en leh Johan a lian 9 a neu 2 pan 10 sung hi. Topa Jesu le a nungzui thum, Peter te, James te, John te, thungen dingin mual tungah hong pai uh hi. Pawlkhat in ah Lai Siangtho siamten Tabor mual ci-in ah a gen zong om a, Hermon ci-in ah a gen zong om hi. Ahi zongin ah mual tungah a thunget pen Topa Jesu in ah Pasian tawh a kihona, Pasian tawh a kikupna, Pasian tawh ei pancin tong a kisanna, thu le la a kikupna, a diakdiak in ah tuni hih Topa Jesu a mel a sa kikhelna a hangte en le hang, a masa in ah Topa Jesu pen amah Pasian in ah a sawlna a hang, divine plan kici in ah Pasian in a sawlna a hangte kician takin ah a Pa tawh a kikupna ahi hi. Thu a sa teng ci, kician nading, divine plan a kici, Pasian i geelna, Pasian i sawlnate Topa Jesu in ah a Pa kiang panin ah a kician in ah a kuppihna ci leng bang hi hi. Pasian tawh a kiho lai, Pa Pasian tawh a kiho laitakin ah, na lamdang takin ah Topa Jesu pen a mel kikhel in, a puante ahi zongin ah leitungah a kang, a hoih pente sa in kang zong, a maite ahi zong kang, kang kha mahmah hi. Et zawh loh zah liang dong kang hi ci hi. Peter in ah en leh a kimah Moses ahi zongin, Elijah ahi zongin ah Topa Jesu tawh tukhawm pawlkhawm in ah a mu hi. Tua ahih manin ah Peter in ah Topa Jesu kiang bang ci hiam? Topa aw, hih mun pen nopci mahmah hi. Buk thum lam ni, nang a ding buk khat, Elijah ding buk khat, Moses a ding buk khat, ci-in ah Topa Jesu kiangah hong pulak hi. A sawt lo in ah meite in ah nungzuipite thum hong tuamcip in ah, tua meite a tuamcip ciangah mei lak panin aw khat gingin, hih in kei mahmah ka tapa ahi hi, ci-in ah aw khat, Pa Pasian aw a za uh hi. Tua khit ciangin nungzuite in ah a kimah pah met ciangin kuamah mu loin Topa Jesu bek a mu hi. Topa Jesu mel kilamdanna a mu nungzuipite, Topa Jesu i hihna, divine glory, Topa Jesu i vangliatna a ciam kha uh hi. Tua ahih manin ah hih nungzuipite tawh kisai in ah Misiangtho Augustine in ah bang pulak hiam cih leh, Peter in ah Topa Jesu a kimel kilamdanna a hang, a khiatna cian lo ahih manin, ama ngaihsutna, Peter ngaihsutna ah hih takah om nading buk thum lam hi leng hoih mahmah ding hi, ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Peter in ah hih Topa Jesu mel kilamdanna in ah khiatna nei hi. Topa Jesu tawh Moses tawh Elijah tawh omna pen, Moses ahih leh thukham, the law, Elijah ahih leh prophet, tua leh hih Topa Jesu the gospel. Hih nam thum teng kizopna Peter in tel lo manin hih munah buk lam leng ci-in ah a gen hi kha hi, ci-in ah Saint Augustine in ah hong pulak hi. Cihnopna ah Topa Jesu pen Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho sungah Moses ahi zongin ah, prophet te, a diakin Elijah te ahi zongin ah hong kihopihna, hong koppihna pen Pasian i thukham hi, law tawh prophet te i thugen, prophecy te, hih gospel, Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu tungah hong tangtung ta hi. Topa Jesu pen prophet te gen kholhkholh pa, Pasian kamciam pa, Pasian in a sawl ding pa cih hong pulak nopna hi cih pen i mu thei hi. Bek tham loin dena i gen, Topa Jesu i hihna man taktak pen nungzuipite in a theih nading zong ahi hi. Bang hang hiam cih leh nungzuipite in ah Topa Jesu pen Hih leitungah political leader gam uk dingin ah lamen tawntung hi. Ahi zongin ah tua kipanin ah gam uk ding sangin Pasian gam a dingin ah makai hi, nasem hi cih pen a tel nadingin ah Topa Jesu zong a lak ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah amah pen Pasian Tapa ahih lam a nungzuipite a theih khit ciangin mite kiangah gen kei un ci-in ah khamsia hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in a sep ding a mabante nuamtakin sem thei nuam ahih man ahi hi. Topa Jesu in ah na khat peuhpeuh, na lam khat peuhpeuh a lak ciangin kuamah kiangah gen kei un ci-in ah gen hamtang hi, a hang om hi. Amah i hong paina a hangin bang hiam cih leh gentheih thuak ding, sih thuak ding, tua khit ciangin a thawhkik na thuak ding cih thu ahi. Hih hangin a tua mun, a tua a ngimna Pasian i sawlna a tun masiah pen a nasepna nawngkai ding, a nasepna nuamtakin ah a ngimna bang sem thei lo ding ahih manin ah a pulaksak nai lo, a hun tung nai lo ci leng thei, a hun a tun ma-in ah mi kim in ah Topa Jesu thu thei-in Topa Jesu nawngkaisak kha leu cihna ahi hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i hihna taktak pen nungzuipite in ah a theih kei uh leh tua pen khiatna nei lo ding hi. Topa Jesu mahmah in ah a phawk ah amah i real identity kici a hihna taktak, amah i leitung hong paina taktak pen a nungzuipite theisak nuam hi. Tua pen nungzuipite thei kei leh pen a khiatna nei lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah amah i hihna taktak pen a nungzuipite a theih loh phamawh hi. Topa Jesu nungzui in ah amah bang, kua, bang hangin ah hih bang thu gen, hih bangin ah na sem cih pen a tel nadingin ah a laklak zong ahi hi. Tua hi in tuni in ah Topa Jesu kikhelna, mel kikhelna hangin eite in ah i ngaihsut thei ding, nisim in ah eite sacrament tu i sang sim, i sang sim in zong eite kikhel hiam a diakin ah, tuisawpna sacrament tu i san laitakin ah eite in ah Pasian nu, Pasian tapate vantung gam a luah ding mite ci-in ah i kikhel hi. Hih confirmation, Christmas hanthotna i san ciangin ah eite in ah Pasian i galkapte, Pasian i innte, the temple of the Holy Spirit, the temple of God, Pasian i inn, Pasian i biakinn, Kha Siangtho biakinnte i suak hi. Bek tham loin Pasian adingin ah galkapte, warrior of God ci-in ah galkapte i suak hi. Bek tham loin hih sacrament tu confession, ahih kei leh reconciliation, tuate i san ciangin ah mawh nei eite pen a siangtho i suak kik hi. Tua ahih manin ah sacrament tu i sang sim, sang sim in ah eite in ah a kikhelte ahi hi. Tua hi in hih sacrament tu i san ciangin eite in ah i hoih ding kisam hi. Transform, i kilamdan ding, i kikhel ding kisam hi. Tua dingin ah sacrament tute eite in ah a thupisak hi. Sacrament tu nam sagihte pen eite Pasian tawh i kinai theih nadingin ah lamlakte ahi hi. I muh theih, visible sign kici i muh theih limte ahi hi. Pasian sungah i siangtho nadingin ah eite in ah i san theih limte ahi hi. Tua ahih manin ah hih limte eite in ah i nuntakna ah hong lut ciangin ah, i san ciangin ah a kikhelte ahi hi. Tua hi in hih Siangtho Pumpi biakpiakna, Missa biakpiakna i bawl ciangin transubstantiation ci-in ah, mohte, lenggahte hong kikhel ciangin zong eite in ah Topa Jesu si le sa ci-in ah i sang hi. Tua hi in nisimin eite in ah upna tawh Topa Jesu si le sa a sangte i hi a, Topa Jesu sungah a nungtate i hi hi. Tua hi in hih Topa Jesu mual tungah a kikhelna hangin eite in ah i nuntakna sacrament tu i sang sim, i sang simin i kikhelnate i phawk ding kisam hi. A kikhel dingin zong Topa in hong deih hi. I mawhna i khelhnate panin ah hong sawpsiang nuam, hong kikhelsak nuam, hong siangsak nuam Topa hi hi. Tua ahih manin ah a siangtho nuntakna tawh a nungta dingin Topa in ah eite nisimin ah thupha hong pia ta hen.